Ийэ, ийэ барахсан, сайыҥҥы өҥүрүк куйааска утаппыт киһи ууну ыймахтыырын курдук, оҕоҥ эйиэхэ талаһыыта туохтааҕар да күүстээх. Эн биһикки ийэбит дууһата саамай кэрэ, нарын-намчы иэйииннэн толору. Оҕотун туһугар түүн-күнүс долгуйар, кини туһугар утуйар уутун да умнар. Быһата, кини дьиэ кэргэн оһоҕо, ахтар айыыһыта, эдьэҥ иэйэхситэ. Ийэбитигэр, аан дойду сырдык аанньалларыгар, ытык-мааны күннэринэн эҕэрдэ истиҥин этэбит. Ийэлэр диэн тыллар дьиктилэр, ийэлэр диэн тыллар сүдүлэр, ийэлэр эриэккэс кэрэлэр, туохтааҕар да ураты күндүлэр. Ийэлэр бары сир-дойдуга оҕолору бүөбэйдээн иитэллэр. Ийэлэр күннээҕэр сырдыктар, уоттааҕар ураты сылаастар. Ийэ мичээрэ элбэххэ үөрэтэр, эйэҕэс буоларга, эйэни буларга, сырдык эрэ сыдьаайа сылдьарга ийэ, ийэ, мичээрэ сырдык кэрэ. Оҕоҕо бу сиргэ күндүттэн күндүтэ, бигэтэр биһигэ күн күбэй ийэтэ, ийэ баар бу сиргэ аан дойду аанньала, ананнын киниэхэ барыбыт махтала. Ийэлэр барыны сатыыллар, ийэлэр барыны билэллэр, ардыгар муннар да күннэргэр өрүүтүн баар буолуо аттыгар. Ол иһин оҕолор, умнумаҥ, эһиги олоххут ийэттэн тутаахтаах буоларын, хаһан да ханна да буоларгыт өрүүтүн баар буолуо аттыгар. Күн сирин үрдүгэр күн курдук саныырбыт. Күндүттэн күндүбүт күн күбэй ийэбит, биһиги ийэбит, амарах сүрэхтээх, аһынык дууһалаах, сайаҕас санаалаах, сымнаҕас майгылаах биһиги ийэбит.